Ano yung kanta ni Oso? Go, go, go. Bye, bye, bye. Go, bye, bye. Ano pa? Ganun ba yon? Ganun ba yon yung napanood mo? Pag nag-cheer? Ulitin mo. Ulitin mo. Yung kay Oso. Baliw yung go, go, go. Go, go, go. Bye, bye, bye. Ano? Bye, bye. Alis, bitawan mo muna kasi yung mic mo eh. Para makapag-fight ka. O, dali, bitawan mo muna. Bye, O, balik. Go, go, go. go, go, go. Bye, bye, so. Arte? Dali na. Humihinga pa ng malalim eh. O, dali. Go, go, go na. Go, go, go. Bye, bye, bye. Hika, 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 hika. Ayusin mo. Hika, go, go, go. Bye, bye, bye. Higa, sanda ship na. Go. Ayan na. Susunod dyan. O, dali na. Mag-go, go, go ka na. Pakita mo kay daddy paano. Ayan na. Siya. Go, go, go ka na.